In the presence, qaamassuseqarnersi malugalugu. Just to be in the presence of our Lord Jesus. Soorlu Naalakkat Jesus najuineraneeruussaarluni. I love the way you linger in his presence. Nuannareqaara taassuma najuineraneeruussaarnersi. There's a beautiful, unhurried way that you worship. Unnersiutiginngikkaangassi tugajuuteqapalaarasi. And you're so filled with joy. It's a great, great privilege. Tipaatsunnermi ulikkaaruteqarpasillusilu tamanna assut tuppallersaataavoq. To worship with you. Unnersiuteqatigalusi taamanna nuanneqaaq. And I can say I feel really one in heart, and I know those who've travelled with me feel the same. Misigaara uanga uummatikkut nuannisaartunga aamma nalunngilara angalaqatikka taamatut aamma misigisut. Because there's a wonderful transforming power as we behold the face of the Lord Jesus in worship. Tassami pissaaneq allanngortiterisinnaasoq pissaaneq, nutaaliortitsisinnaasoq pissaaneq, nuannersorujussuuvoq unnersiutiginninnerup ataani saqigaangatta. There's no more powerful transformation than to be in his presence. Nutaarsiassaani pikkunarnerusoqanngilaq kisianni Naalakkap najuineraneeruussaarluni sulilluni. And just to linger and gaze on his glory would push everything else in our lives to one side for a moment. Soorlu nalaasaarujoorluni taamatut tassani eeruussaarluni, Naalakkap naalannassusia ataaneeruussaarluni, misigivunga tassani uninngalaaginnassasugut. And I love the verse in 2 Corinthians 3, chapter 18. Nuannareqaakkalu versinnguit marluk Paulus Korintumiunut Korintumiunut allagaasa aappaani kapitali 2 vers 18-imi. I'll read it in English and then I'll explain. Read it. Tuluttut atuarusuppara taava sivinni kalaallisut nangissavaa. It says, "We all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory are being transformed into his image with ever increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit." Chapter 3. Yeah. 2 Corinthians chapter 3, verse 18. Yeah. So, aappaa kapitel 3, vers 18-imi. Uagullu tamatta kiinnatsigut uleqarnata tarrarsuummi Naalakkap naalannassusianik isiginnaartuussuugut, asseq isiginnaagarput assigilerlugu allanngortitaavugut. Naalannarsiartuinnarluta soorlu taama pisoqartoq Naalakkami, tassa anersaami. And this is what we do in worship, we contemplate his glory. Tassa unnersiutiginningaangatta taamaaliorpugut, taassuma naalannassusianut tarrarsorpugut. And the Holy Spirit reveals to us different aspects of his glory. Anersaaq illernartorlu aamma takutittarpaatigut tassuuna naalannassutsimi assigiinngilaartuunerani tigusifigisassatsinnik. It's a transforming process. Taamatut inisseqqalluni inuk allanngortitaaruusaartarpoq. And we are transformed into ever increasing glory. Naalannarsiartuartussaasumut allanngortitaaneq. We reflect his image in a more authentic way the more we spend time in his presence. Assinga tarrarsorfigalugu allanngortitaariartorusaarluta itisiartuartussaasumik. And sometimes in life you meet someone whose face is almost shining a light with the presence of God. Ilaanni naapitaqarsinnaavugut inummik malugalugulu kiinaa soorlu taattua tamaat soorlu qinngortoq qaamasoq Guutip naalannassusianik pilik. And we know from the scripture that Moses had to put a veil over his face when he'd been in God's presence. Allaammi nalunngilarput Biibilimi allassimasoq Mosesiuvoq Guutip saannissimagaangami innuttami aqqarfigigaangami kiinani asseqqasariaqarlugu qinngornera sakkortuallaarigami isiginissaq peqaramikku. Because it's almost a reflection as we behold the glory of God. Soorlu tarrarsuummut qaamaneq taanna, taavalu tarraanut, taavalu tarrarsorfigitilluni ingianarsingaarami sakkortungaarami Guutip naalannassusia. So I would say be encouraged. Taamaammat oqarusuppunga tuppalleritsi. You have got something very, very special in your worship. Pigisaqarpusi immikkuullarittuussumik unnersiutiginnittarnissinni. Take that into the private place in your own devotions as well. Aamma nassataariniarsiuk nammineq inuttut kisimiillusi naalakkameeqqatiginnileraangassi, tassami peqatiginnileraangassi Naalakkamut unnersiutiginninneq taanna aamma nassataarisiuk. I sometimes think if anyone saw me praying in the mornings, they would think I'd lost my mind. Ilaanni eqqarsartarpunga takuneqartaraluarama ullaakkut qinugaangama eqqarsassaq unaana naamik naamalluinnanngitsoq. Because I get so excited about God sometimes, I just dance on my own. Tassami kiserqataama inuk tiuartiffiuataartarati Guutip naalannassusia qitittuinnanngorlugu kisima inuk. Often singing very, very badly and out of key. Erinalutsigalungalu taava erinarsuataalerlungalu Guutimut qullaasillunga. Just saying, "Hallelujah, Lord, you're so wonderful." Halleluja, Naalaaq, nuanningaravit illit. And that sets our heart in a place for the day, which is above anything else we can do. Taamaalillunga ullussara Naalakkap saanut inissereerlugulu, taava ulloq naallugu inissiniagassara inissereerluni Naalakkap saaneerusaarnissara ulloq naallugu. So one morning, just to give you a laugh, I was worshipping in this way in one of the church offices. Taamaasillunga ilagiit arlaannik tikeraarfigisama taavalu allaffeeraanniillunga naalagiartoqanngitsoq ullaakkut, taava unnersiutiginnillunga suna tamaat puigorlugu. I was dancing and singing in tongues. Qitillungalu oqqanik allanertanik erinarsorlungalu ajornaqaaq. And suddenly I could hear a banging at the window. Tassanngaannaq igalaaqqaaramilu igalaakkut suttortoqarpaluppoq. It was the window cleaner who had arrived. Sunaaffa tassa igalaanik saliisartoq tassani sulilluni tassa isiginnaarusaarnassaaq. He was knocking the window, trying to get me to shut it so he could clean it. Tassalu saliiniarluni igalaaq qiveqqalaarmat matoqqugaluaraa uanga nipersuarnik tassani kusaassinnaanagu. But seriously, that's the best thing we can do first thing in the morning. Kisianni isiginnaartut apeqqutaatippallaarnagu iliuuserisinnaasarput torraanerpaajusoq tassa taamatut ullussagut taamatut aallartissinnaasaraangatsigit. Just behold his glory, even for a few moments. Naalakkap naalannassusia attatiinnarallarlugu sivikikkaluamilluunniit attattarlugu. And then we're transformed into his likeness. Taava misigissagatta allanngortitaassutigisimassallugu ullumut tassunga naammattussami. We know the living God is with us. Nalunngilarput Guuti uumasoq ilagigaatigut, najoraatigut. Whatever the day brings, we can overcome. Ullussarput sumilluunniit imaqarniassappat sapissanngilarput. Even face tough situations with joy. Allaat ilungersunartorujussuarnik nalaattaqarutta tipaatsutut atorsinnaassavagut. So really be encouraged, you've got something very special here. Taamatut tuppallersaarusullusi kaammattorlusi pigisarsi imaannaanngitsuuvoq, ima atortagaarisarsi, attaniarsiuk. I almost want to put it in a bottle and take it home with me. Allaat tassami arlaannik qillertuussami immiussinnaasuugut simillugulu angerlaatassatut nassataralugu perusunnaraluarpoq ajornanngippat. And I just say bless you all, and it's been a great honour for me to meet you and to, yeah, just converse with you and worship with you, just spend some time with you. Oqaannarusuppunga ataqqinaat taava uannut taamatut peqatigisimasinnaagassi taavalu misigisaq taanna aamma angerlaruma nassatarisinnaallugit. Yeah, bless you. Guuti pilluaqqulissi tamassi. Amen.